Hello guys, Minlen Kuki Official Channel in explanation thah khat ngai kit dingin kahin lim kit uvin ahi. Tunia explanation hin bol ding u film chu ahile Wednesday Addams in isei ban u episode 2, 3 hung hi ding ahin. Episode 1 velou lai nahi ahile description a link kakoi in, hichea khun nala lut na nana vet thei ahi. Episode 2 le 3 ina vet bailam ding uvin, episode 1 last part chu ana vel vet kit u hite. Chule Wednesday in ana sol khut chun pasalpa nung chun ana juiyin, chule pasalpa chu alim le amel kikhel a ahung chu khut chun ana hedoh in ahi. Amasapen a pasalpa chu tehse khat ana kisuh in, hiche jou chun pasalpa chu amaho school principal nu lim in ahung suhdoh kit in, hitia amel kikhel chule aumchan ho chu Wednesday koma hiche khut chun abon in ana seipeh in ahi. Hitichun Wednesday classroom sunga ahung lut in, chule aman touna ding avet lele laitah in Xavier in akoma tou dingin asei in, hitichun Wednesday jong Xavier koma aga touvin, hichena chun Xavier in lunglut tah in mompan lim khat ahin ajih in, ama in hichelai mompan ajih alim chu ama magic in atah atah ahin suh in, Wednesday in athilbol chu aven ahile avet dalheh jingin, hiche jeh chun amompan hinsa chu ana benglih in ahi. Amaho classmate lah a numei khat chu Wednesday umchan ho chu alunghanpeh jing kei in, chule amani hi ana kina ji lhon a, ana kininil jing lhon ahi. Ajeh chu amani hi khat le khat in jong kivetto nom lhon lou ahi. Hitichun class akichai jouvin Wednesday aloinu koma ahungin, chule ama in amasa in achena club a che dingin aloinu chu ana temin ahi. Chule aloinu jong chu ana nomin, aman abol ding activity ho chu aloinu bol dingin ana seiyin ahi. Wednesday ama activity phat sung chun guhthim in amaho school koma um gammang a chun waiter pa toh chun ahung lhom lhon in ahi. Chule Wednesday in mithat monster chu um dem tin ahol lele jingin ahi. Ahinla ama hung hung na, ama masang tah monster in athapa spec chu amu in, ama in spec chu lah ding tia agot na ahile, hiche spec toh kha chun ama in vision khat ahin mu kit in ahi. Aman vision mu a chun lekhabu khat hi amu in, chule hiche lekhabu chu aman hol ding tin amaho library a ahung in, ahinla amaho library a hiche vision a amu lekhabu chu ana mu hih in ahi. Hitichun Wednesday Xavier room a ahung in, ama Xavier room a ahung lona jeh chu ahile, injo langa ana thipa chu Xavier toh roommate khat ana hi lhon jeh a chu, hiche chapangpa thipa in ana choi lekha chu Xavier room a hi um dem tia chu hung a ahi. Hitichun Wednesday toh akhut chun ahol lhon in lekhabu chu. Hitia aman in lekhabu ahol lhon laitah in Xavier chu lunghang tah in aroom sunga gangchel in ahung lut in, hitichun Wednesday le akhut chu Xavier hung phat chun ana kisel lhon in alutna noiya. Xavier hung lut jou phat chomkhat jouvin, injo langa classroom mate na Wednesday toh ana kina nu, numei miphalou nu chu ahung lut in, chule Xavier koma asei in, ipi dinga kei chunga nalunghan ham, na problem jouse solve khom hite tin ahin sei in. Hichena chun Xavier anom hih in. Hitia Xavier anop lou hi miphalou nu chun agel in, chule ahin sei in, nangin nakigoppi Wednesday in natilsetna, kei kathuseina hi nanop lou ahi tin jong ana sei in. Hichena chun miphalou nun ahin sei kit in, jing nikho a boat competition a khu nang naloi napai jouse kahin suhgenthei a, chule gollalna kahin pe ding ahi. Adihsana Wednesday kiti hiche nu jong hi kahin suhgenthei ding ahi tin jong miphalou nu chun ahin sei in. Hitia amani kihou hi Wednesday le akhut chun hoisel in ana ja lhon in ahi. Hitia hiche miphalou nu thusei ho chu Wednesday in ajah ma in, chule ama room a ahung kile kit in, chule aloinu koma ana sei in, jing nikho a boat competition a khu kei jong kajao ding ahi tin a roommate nu koma ana sei in. Hichena chun Wednesday in, chule eiho classmate lah a phalou nu jong khu jing nikho le ken upai khat kabol a, ama hi gollalna kapeh thotho ding ahi, chule kajachat sah ding ahi. Ajeh chu ama thusei hi kangainom poi tin Wednesday in ana sei in. Hitichun ajing nikho in amaho boat race chu pat dingin aum in, amaho boat race a hi rule ahilou le dan kiti khatcha umlou ahi, freestyle ahi. Amaho team khat chun jou inge ati ahile, gammang a in khat a chu amaho flag akilah uva, chule ahung kile masa penpen chu winner hiding ahi. Hitichun amaho boat race chu principal nun aseidoh jouvin boat race chu ana pan in, amaho starting point a kona themkhat ahung doh na chun, hiche miphalou nu, loinu mermaid nu chun aman asol in, chule boat dang ho chu suse ding le chule Wednesday boat dang chu suse dingin ahin sol in ahi. Hitichun mermaid nu in jong boat dang ho chu ahin suse peh in, chule Wednesday ho boat chu suse dingin mermaid nu chu ahung kit in, hichena ahung na chun Wednesday in thil khat ahung ahet in, chule akhut chu sol in, hitichun khut chun amaho boat suse dinga hung mermaid chu thang khat in asol doh in, chule hiche thang a chun ana osah in ahi. Hitichun amaho boat thum bou chu amaho gammang ngah mun a chun ahung in, team boat dang ho chu hitichun amaho flag la dingin alhailut soso uvin gammang sunga chun Wednesday in aloinu chu kong ngah dingin ana dalha in, hitichun amaho chu gammang sunga ahung lhailut tauvin Joker team ho chu ahung masa uvin, Wednesday classmate nu chun Joker team ho kong chu akhut ni in akhut keh in chule ana suhset peh in ahi. Hiti chun Wednesday jong amaho flag ahin kilah in chule ahung kile in, ama hitia ahung kile na, ama in vision khat ahin mu kit in, Wednesday in ama vision a amu chu ahile, ama toh amel kibahpi numei khat hi ana mu in chule amanu jong chun hiche lekhabu chu ana choi in ahi. Hiti chun Wednesday chomkhat aum jouvin ahung khangdoh kit in, ama hitia ahung umna gangchel in ama boat ngahna, akong ngahna a nuna ahung lhaidoh kit in, hiti chun amaho chu ahung lhai phei uvin, Joker team ho jong chu akong keh tah jeh uvin ahung be thei hih uvin, hiche lai muna chun alhum den kit tauvin ahi. Hiti chun Wednesday team le hiche mi phalou nu team bou chu ahung hi kit tan. Mermaid nu chu ahung doh kit in chule Wednesday ho kong chu suhset dingin ahung lhailut kit in, hiche mermaid phalou chun Wednesday ho boat chu suhset dingin ahin gu kit in, hiche na chun Wednesday khut chu twi sunga chun alut in chule hiche mermaid phalou chu khatvei akhen in ahile, a network amang tat jengin chule hiche lai muna chun hiche mermaid chu ana kol den in ahi. Hiti chun Wednesday ho team chun mi phalou nu team ho chu ahin del uvin, Wednesday team in ahin del phah ding kon uvin amaho boat na kon in thilhem khat ahin sol doh uvin chule mi phalou nu boat chu ana sukeh uvin ahin dalha uvin. Hiti chun Wednesday team ho chu hiche boat race chu champion ana hi uvin ahi. Amaho team in champion ahi hi tu chunga hi first time ana hi kit in, masanga chu hiche mi phalou nu team hi boat race champion ama in ana lah lah jing ahi. Hiti chun mi phalou nu chu aman ajo lou phat in ana lunghang lheh jengin, hiti chun Wednesday ajan in amaho school muna um lekhabu choi statue koma ahung in chule hiche statue chu hoisel ana ven, hiche statue kot chu iti hon dem tin aman hoisel ana ven chule ana hong nung, ana hong doh kit in ahi. Hiti chun Wednesday in hiche kot chu ahon doh jouvin asunga ahung lut in, ama sunga ahung lut na hiche room sunga chun lim tampi um hi amu in chule ama family photo jong ana um in ahi. Hiti chun Wednesday in lekhabu chu ahol kit in, hiche lekhabu hol chu Wednesday in ana mu in ahi. Aman lekhabu chu aphong in ahile, aman ahol laitah page chu ana phongdoh chan in, hiti chun Wednesday in hiche lekhabu chu ahin choi in ahile, Wednesday masang tah in avom ngin a kivon mi tampi ahung doh uvin chule Wednesday chu ana um kol uvin ahi. Hiti chun Wednesday chu ana man uvin chule Wednesday in ahin sei in, amaho ahama chu Wednesday in amaho hi koi koi ahi aman ahet gam ahitai. Hiche jeh a chu Wednesday in, nangho hi napao a kihet gam u ahitai, na mask kitom u kilahdoh uvin, tin ahin sei in. Hiche na chun amaho in jong bon an amaitom chule alukhuh ho chu ana kilahdoh uvin ahile, amaho roommate toh chule a classmate nu toh mi phalou nu team ho chu ana hi uvin ahi. Hiche na chun Wednesday in ama kimatna khao chu ahin ladoh in chule amaho jouse koma ana sei in, nangho hi chapang lheh lheh nahiuve. Ajeh chu mi hi iti kidnap bol ding ham ti nahepouve tin ana sei in chule Wednesday in amaho chu ahin dalhan ahi. Hiti chun Wednesday ama room a ahung kile in chule ama in lekhabu chu ana phong in chule ana sim in ahi. Ama in hiche lekhabu phohna, hiche page pasal khat in ana bol lhahna, hiche page toh chun ama in page khat chu ana sutu in ahi. Hiti chun Wednesday in lekhabu chu ana sim in ahi. Amaho school a jing nikho in a principal nu in ahin sei in, student ho chu project work khat ana pe in chule principal nu in, nangho project work nga ngai che ding ho chu city a nache uva naga kilah thei u ahi, naga kichoh thei u ahi tin ana sei in. Hiti chun Wednesday jong Gabriel koma ahung in, ama in ana sei in, hiche lim hi nahet kha am, hiche lekhabu hi nahet kha am tin ana dong in. Hiche na chun Gabriel in, hiche lekhabu hi masanga nangin monster in that tai nati pa chun, hiche lekhabu hi ana sim jing a chule kana sim khom jing lhon ahi tin ana sei in. Chule hiche lekhabu chungchang thu a hi keini jong phat sopi kana buipi lhon a kana khol lhon ahi. Ahinlah hiche lekhabu hi magician ho lekhabu ahi. Hiche lekhabu hi kum 30 masanga pat a ana um lekhabu ahitai tin ana sei in. Hiche na chun Gabriel in ipi dinga hiche lekhabu jeh a hi kei koma neidoh ham tin ana sei in. Hiti chun Wednesday in Gabriel a pat a thusei ho angai jou phat in Wednesday in ahin sei in, hiche magician pa umna chungchang thu ahilou le ama thudol themkhat beh nahet um am tin ana sei in. Hiche na chun Gabriel in ahin sei in, ama umna chule ama chungchang thu khatcha kakholdoh poi. Chule nangin henge nati ahile magician pa in hi holdoh a che ngai ahi tin ana sei in. Hiti chun school chapang ho jong chu amaho project work nga dingin thilhim a hi ajuh pan tauvin ahi. Hiti chun Wednesday jong waiter khat dan in akisem in thil ana juh in, ama thil juh chu min ama umchan chu aven ahile, athil juh chu khatchan ana chohpeh pouvin ahi. Wednesday loipa khat chun ama ha thil bou chu ana chohpeh in chule ana nehpeh in ahi. Hitia loipa in thil neh laitah in mi phalou chapang ho hi ahung kit uvin, Wednesday loipa chu ana voh kit uvin ahi. Hitia amahon Wednesday loipa ana dai eng laitah uvin, Wednesday in amu in chule Wednesday chu hiche pasal ho thum koma ahung in, Wednesday in hiche pasal ho thum chu ana voh in chule khatcha jong ana dim hih in ahi. Hiti chun Wednesday in aloipa chu ahin puiyin magician pa in a ahung lhon in ahi. Wednesday in laimun a ahung lhon ji chu ahile, thutah ahi ipi ham chule atahtah ham chule lekhabu chungchang thu a thil het nom jeh a chu hung a ahi. Hiti chun ama in magician pa insunga ahung lut in, ama in magician thil ho chu amu in chule painting tampi jong ana mu in. Hitia aman painting ahin vetna, aman jou langa ana mu, vision a amu chapang nu chu amu kit in ahi. Hiche lai painting a hi, hiche vision a amu chapang nu chun ajao in chule, hiche vision a amu chapang nu chun painting a chu lekhabu khat ana kichoi kit in ahi. Wednesday in glass sunga um magician painting book chu amu in chule, ama in hiche painting book chu aven ahile, asunga imacha ana kijih ahin ahi. Ama in hiche na chun ahedoh in, hiche painting book hi akisem thu ahitai, atahpa ahipoi tin Wednesday in ana hedoh in ahi. Hiche pettah chun inneinu ahung lut in ipi nahung bol u ham tin ahin seiyin. Hiche na chun Wednesday in thudang tampi seilouvin painting book atahpa hoilai um ham tin aseiyin. Hiche na a chun inneinu jong chun painting book chu atahpa chu akigu mang ahitai. Tua ana umna magician in jong hi semthu ahi, atahpa ahipoi tin ana seipeh in. Hiche jou chun Wednesday hotel a ahung in chule waiter pa chu ana kimupin, waiter pa koma adong in, magician pa in tahtah chu hoilai ham tin adong in. Hiche na chun waiter pa jong chun magician pa umna in tahtah chu ana seipeh in ahi. Hiti chun Wednesday jong achang in magician pa in a chu ahung in. Hiche magician pa in a chun tehsepu khat hi ana um in, aman ahin sei in, hiche lai mun hi kei in ahi, kei ka umna ahi, chule ka chenna mun ahi, ipi nahung bol ham tin ahin sei in. Hiche na chun Wednesday in thipbeh in aven, hichepa thusei ho chu angainom lou jeh in, akhut chu asol doh in, chule ama chun dap ana bolsah in ahi. Hiti chun khut chun pasalpa chun akichat sah in, chule alol ana meh in ahi. Hiti chun tehsepu chun khut amu chun akicha val in, hiche lai mun a kon in ana jamdoh in ahi. Hiti chun Wednesday in athil hetnom ho chu ahol pan kit in hiche lai in mun a chun. Ahinlah hiche lai in a jong hi ama in ahol thil chu khatcha ana mu hih in. Hiti chun Wednesday hiche lai magician pa in a kon a ahung potdoh na, ama in vision a amu ngai bang in vision khat ahin mu kit in. Hiche vision amu na chun ama in jou langa vision a ana mu chule painting a ana mu numei chapang nu chu amu in. Hiche numei chapang nu hi hiche magician phalou pa chu ana sugenthei in chule hiche chapang nu chu in khat a ana hen in ahi, ama ana hen lai hi ama bou hilouvin midang tampi jong ana jao ahi. Hiche ho lah hi werewolf, mermaid chule witch ti ho jong hi ana jao ahi. Magician phalou pa chun amaho lou chu ana man uvin chule kot ana khah khum uvin chule ama in polanga lock abol in hiche in chu ana hal lha in ahi. Chule hiche insunga hi amihen ho hi abon a chen a ahen kit uva ahi. Hiche ahi mihen lah uva hi hiche chapang nu anu le apa jong ana jao in, chapang nu in anu le apa chu lhadoh ding ti ana go in, ahinlah ana jou hih in. Hiche chapang nu nu chun ahin sei in, hiche lai hi nang nahinna dingin jam in basement a ahi tin ahin sei in. Hiti chun chapang nu chu hiche lai in mun basement a kon ana jamdoh in ahi. Hiti chun magician pa chun lungsetna neilou hel in mihing tampi chu ana hal lha in ahi. Hiche basement a kon in hiche chapang nu chu ahung jamdoh in, chule Wednesday koma ahung in. Hiche na chun Wednesday koma hiche numei nu chun asei in, hiche magician phalou pa chun ka inkote tampi chule kanu kapa jong eina thapeh tai tin ahin sei in. Amani hitia kihou lai tah in anung langa kon in magician phalou pa chu ahung in. Hiche na chun Wednesday in hiche magician pa chu amun ahile akicha behseh in anung lhu in. Hiche na chun ama ahung khangdoh in a vision a kon in. Chule ama in akhut koma ana sei in, painting a kamu chapang nu chu kahin mu in chule kamu kiu hilou e, ama toh jong kahung kihoulim e tin hiche khut koma chun ana sei in ahi. Chule Wednesday in hiche lai kamu chapang nu hi ka family member khat hiding ahi, chule hi hi jongle ken ama chu ka family member khat in kagel e tin khut koma ana sei in chule ana kihoulim lhon in. Chupet chun hiche lai gammang a um monster chu ahung in chule Wednesday toh akhut um chu amu in. Chule Wednesday in jong monster hung chu ahe in chule ama in monster chu aven ahile monster chun Wednesday amu phat chun ana jam in ahi. Hiti chun Wednesday le khut chun monster chu ahin del in chule akeng nunga ahin holdoh in. Hitia Wednesday in keng nung chu ahin jui pet in ahile monster keng nung chu mihing keng nung in akisuh in chule keng nung chu ana mang in ahi. Hiti chun ajing nikho in hiche magician pa statue chu program khat amanpi gon uvin. Hiche na chun mipi in tampi in hiche statue a magician pa hi hero ahi tia la u ahi, ahinlah Wednesday in ama hi mi phalou ahi tia ana he in. Hiti chun japi lah Wednesday chu ama violin a chun ana kichem in chule ama in akhut chu asol in chule hiche khut chun hiche statue chu mei in ahal in ahi. Wednesday in hiche program kipat masanga hi akhut chu asol a, hiche statue chu petrol ana sunkhum sah ahitai. Wednesday in hitia mipi tampi hiche statue kon jeh a jam lele chu ama in ana asah louvin, aman violin kichep chu ana kichem jingin chule ana peh jingin chule ana suging jingin ahi. Chule ama in hiche statue kon chu ana ven chule ana nui siu siu in ahi. Hiche thilsoh ho hi principal nu in Wednesday chu ana gingmo in chule Wednesday chu ana phoin ahinla principal nu in proof khatcha neilou jeh chun upai nei ding ahin ahi. Wednesday jong principal nu room a kon in ahung potdoh in chule ajou ama ahung na musician pa in lui a chun ahung kit in ahile, amasa ana um pa tehsepu chu hiche in mama chun ana um in chule ama in hiti chun camera ana choi in, hitia ama um lai tah in monster chu ahung kit in, hiche monster chun hiche tehsepu chu ana that in, ahinla hiche camera chun automatic in hiche monster lim chu thum le li ana laman in ahi. Hiche jou chun police ho investigation a dingin hiche umna musician pa in lui a chun ahung uvin, hiche na chun inspector pan camera chu aven ahile monster pa lim chu akimu in chule monster pa lim chu ahedoh tauvin ahi. Hiti chun Wednesday Addams episode 2 le 3 chu kichai in, episode 4 le 5 jong kahin upload kit ding ahin, agana thei pen a. Tuni nikho explanation ihin bol u hi nopna sa ahile lungset tah in sub, kasei khel e, lungset tah in comment hin bol in lang chule Minlen Kuki Official Channel hi subscribe neina bolpeh din kahin tem uve.